Tagi, lukan ad s-tadiḍ ɣef le jus ad tt-teṭṭfeḍ. Wallah. Yak akka. Tḥemmel le jus. I kečč? Ah, dayen. Kečč, kečč. Ad aɣ-tawiḍ azekka. Aba, azekka ad ken-awiɣ ar Cap Awqas, ad nali ar Yemma Guraya, ad nṣubb ar yibkan. Ar yibkan. Ad teẓreḍ imeddukal-ik. Ad teẓreḍ imeddukal-ik, ha? Ha? Acu xeddmem akka ay imeddukkal? Iɛǧeb-iken ubeḥri dagi? Aql-aɣ nfeṭṭer. Qerreb-d ad tfeḍreḍ yid-neɣ. Ur tetteɣ ara. Ur tetteɣ ara i d awen-nniɣ. Tura trefdeḍ igerrujen-ik syagi. Ɛni di lmut lxir ay tellam? Ur ttagadet ara tarwa. Ur nxeddem acemma. Acu n ssebba? Nekkni ur heddreɣ ara aṭas. Tura i truḥ xsar dagi, ur ttruḥ ara ma truḥ. Tarwa ad nruḥ. Ad ɣ-d-yessemlil Rebbi d lmumnin. Sɛiɣ zzher tella twacult-iw. Wamma-k, ad nemsefham akkenni. Aya, rfed tamliḥt. Ekcem, ekcem ar da, ekcem ar da. Iwumi yeqseḥ wul-ik? Berrik icuban buxen. Tzerɛeḍ ccwal gar yemdanen. Teggulleḍ ur texdimeḍ lewqam. Tetbeɛeḍ ṛṛay n tmeṭṭut-ik, alarmi k-ttɣunfun medden. Ih a Lɛerbi, ur teǧǧiḍ axxam ad iɛic di lehna. Lameɛna, ddeɛwessu la k-teṭṭafar. Wa Farid! Akka t-yeḥwaǧen? Ini-as d Arezqi, ad d-iffeɣ ḥwaǧeɣ. Wama d kečč? D acu teḥwaǧeḍ? Ruḥ tixer ɣef mmi, win i k-yawin ar ɣur-s. Wagi mačči d ccɣel-im, d ccɣel n yergazen. Ini-as kan ad d-iffeɣ ḥwaǧeɣ-t d aya. Ulac-it, ula xas yiwen ur d-yetteffeɣ ara ar ɣur-k. Ayɣer ur d-yetteffeɣ ara ar ɣur-k? D acu ɛni ḥesbem iman-nwen ɛni? Mačči d udem-im i cedhaɣ. Ihi ma tebɣiḍ tidet, ruḥeɣ-d ad cetkiɣ fell-am. Ad teǧǧeḍ yemma tranquille, ula i kem-yawin ar ɣur-s. Ad k-id-asker ṭṭqeḥ, acu yewwin nekkini ar yemma-k? Tesɛiḍ zzher, d tameṭṭut ay telliḍ. Wamma ad msefhameɣ yid-m akken nniḍen. Acu ma tzemreḍ ad txedmeḍ? Ad tekkseḍ abuḍ ubuqal, neɣ ad tkemmleḍ i wayen yebda baba-k? D aya. Beɛɛed ɣef imawlan-iw, ula i kem-yawin ar ɣur-sen. Akken bɣun ilin, zeddigit ṣfan xir-inem. Acu akka yeḍran? Acu k-yuɣen a Arezqi? Seqsi yemma-k ad ak-tini d acu i texdem. Ɛeddi-d akka. Yak ssnen-ten d imesbaṭliyen si zik-nsen. Sel a Farid, sel. Ahat baba-k. Ɛeddi-d akka tura ur s-ttak ara laman, winna d axabit. Ɛeddi tura kcem s axxam. D neccini a Arezqi. Ad nɛeddi akk ad nemsefham. Ay Arezqi, ilaq ad teẓreḍ belli yemma tehlek ul-is meskint. Ɣef wayagi i s-ttḥadareɣ. I leɛnaya-k ma ur aɣ-tsemḥeḍ. I wudem-ik ssmaḥ a Farid. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa. Ncallah ya Arezqi. Lameɛna di leɛnaya-k, ini-as ad tettixer ɣef yemma. Kkes aɣbel, ur tettuɣal ara. D nekk ay yessen. Tanemmirt-inek a Farid. Ṣaḥit ay Arezqi. Ad iɛin Rebbi. Akka ay Arezqi. Bila. Yir zerriɛa. Mi ten-tessawḍeḍ ɣer ddiq ad ṭṭalaben ssmaḥ. Ẓran iman-nsen ur zmiren ara. Umi rran iman-nsen di ddiq. Amek i yettemsefham d ufuḥan-nni? Ttkel fell-i a yemma. Ssawḍeɣ-t ɣer lḥiḍ, almi qrib yessuden-d ula d iḍarren-iw. Ur s-teḍlimeḍ ara. Ɣur-k kan imi ur s-ttamen ara. Amer i dik-ixeddem. Kkes aɣbel a yemma. Ttkel fell-i. Ḥader kan kemm iman-im ɣef wul-im. Ad k-iḥrez Rebbi. Hayya. fell-awen. Mselxir a yelli, lɛeslama-inem. Allah yesselmek. Ass-agi atan udem-im yettfeǧǧiǧ, acu akka yellan aḥ? Wellah a yemma, ar tella yiwet temsalt bɣiɣ ad yi-tḥamim deg-s. Ay, tura ma d ayen umi nezmer ur kem-nettɣulli ara, acu akka yellan? Anɛam a yelli, aql-aɣ da, siwa kemm i nesɛa yakk d Rebbi. Ma ur kem-nɛawen ara kemm, anwa ara nɛiwen? Ṣaḥḥit a baba, yella yiwen udusi bɣiɣ ad yi-t-tɛeddiḍ. D acu udusi-agi? Anta taqcict-agi tebɣiḍ ad tɛiwneḍ? Wellah ma d taqcict, d yiwen ilemẓi. Iruḥ-d ṣṣbeḥ-agi idipuẓa dossier-s, imi d igellil, wellah ma sqeblen-t-id akk. Anwa-t wagi? Wi yebɣun yili, i wudem-is ad t-nɛiwen. Amdan-agi meqqar tessneḍ-t? Wellah ma ssneɣ-t akk a yemma. Amek? Ur tessineḍ ara? Yerna tebɣiḍ ad tɛiwneḍ? S leɛqel-im i telliḍ. S leɛqel-iw i lliɣ, yerna leɛqel-iw yesɛa leɛqel-is. Bɣiɣ ad t-ɛiwneɣ. Ihi azekka ad s-d-siwleɣ i yiwen werfiq-iw, adusyi-agi ncallah ad iɛeddi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a baba. D acu nniḍen? Ulac. Acu yeǧǧan ḥemmleɣ-k. Atan tekkseḍ aɣbel ihi. Allah ibarek, d ukmir annect-ilat, inna-k txedmeḍ ayen i tcekkuḍ. Llebsa n zik d tin tura aṭas gar-asen. Ccɣel n zik d wass-a mačči kif kif. Mselxir fell-akent. Mselxir. Mselxir a Nawi. Ɛeslama. Mselxir a Nna Zahra. Ɛeslama, ɛeslama. Am d-ɣreɣ ihi tabrat-nni. Axxam, ncallah kan d lxir tabrat-nni. Ncallah. Ur tt-walaɣ. Atan tabrat-agi si Fransa i d-truḥ a Nna Zahra. Anwa akka i tt-id-iceggɛen si Fransa? Ad tt-nili ad nwali. Acimi akka ibeddel wudem-ik? Lukan am d-iniɣ a Nna Zahra ur tettamneḍ ara. Acuɣer ur ttamneɣ ara? Teẓriḍ a Nna Zahra, wagi d yiwen ur d-isedda ara isem-is. La m-yeqqar yelli-m Fariza, mazal-itt tedder ar ass-a. Yelli? Anda telliḍ a yelli ɛzizen? A yelli ɛzizen, anda telliḍ? Ziɣ telliḍ teddreḍ. Nekk mi d-tasaw a yelli ɛzizen. La m-yeqqar attan ar yiwen i tt-yerran d yelli-s. Yella d directeur di lbanka di lweqt-nni. Netta n lǧemɛa ixeddem di Tizi Wezzu. Isem-is Ḥamid i d-yenna. Ar taggara, iḍleb-am-d ssmaḥ. Ḥaca win ur d-nettili ara, 25 iseggasen i yezda tasa-w. Ass-agi ad as-semḥeɣ. Ɣas ufiɣ-tt ass-agi, wissen ma yi-teqbel. I tura a Nna Zahra, amek ara txedmeḍ? Ad nadiɣ fell-as a mmi. Teẓriḍ a Nna Zahra, anef-as ad nadiɣ nekk ɣef Ḥamid-agi. Ṣaḥit. Imir-nni Rebbi ad d-ifk ttawil. Ncallah a ǧmaɛin. Ihi akka a Nna Zahra, ad kkreɣ ad ɛeddiɣ nekkini. Aǧǧ ad tesweḍ lkas n ccix. Ala a Nna Zahra, ar tikkelt nniḍen ncallah a Nna Zahra. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di lehna Rebbi, ṣaḥit a mmi. Rebbi iḥrez Rebbi. A yelli ɛzizen, tbaneḍ-d. A yelli ɛzizen, aql-i uyseɣ-kem. Ad ṭṭfeɣ tabrat-im, ferḥeɣ, a yelli ɛzizen. Acu xedmeɣ? Ad Ɛebd Nnur kan imi ssawaleɣ ad nruḥ ad nexdem sport. D Ɛebd Nnur? Amek yuɣal d awraɣ i d-teqqareḍ Ɛebd Nnur? Teṭṭfeḍ taɛekkazt am tinna ur ttuɣaleɣ ad awraɣ. Xdem tugadeḍ. Ulac a Dda Lɛerbi. A Cabḥa, ay asqedder. Alin! Alin! Cabḥa! Ass-agi ad yeḍru kter ur twala ara. السلام عليكم. Ɛeslama-inek a lbaraka. Bɣiɣ ad iyi-taruḍ tabrat ar ministère Mulay Ɛli. Yerbeḥ, ad teqqimeḍ. Yak tewwiḍ-d akk ayen ilaqen? Ma ur ttuɣ ara, wwiɣ-d kullec. Ɛawed ziɣ ad nwali. Uqbel ayagi a mmi, ad k-seqsiɣ ma ulac uɣilif. Seqsi-d ɣef yiman-ik, ulac uɣilif. Keččini n dagi neɣ ixelǧan-ina? Nekk n da, lameɛna acuɣer? Illa wacu i teḥwaǧeḍ? Sɛiɣ yiwen umjahed d ameddakel-iw dagi. Ma mazal-it yedder neɣ yemmut? Lɛam n 57, akken i nesɛedda l'attaque n Izemmuren. Amek i s-qqaren i umjahed-agi? Meẓyan Ḥmed n Ɛmer. Di Yegran i nessawal-as i lmux. Akken i tjuhdem? Anɛam. Lweqt-nni, yella d yiwen umjahed ameqqran ɣer ɣur-neɣ. Meẓyan n Ḥmed n Ɛmer-agi d-tenniḍ, d baba, lameɛna almi d ass-agi ay ḥṣiɣ s wayagi, di leɛmer i yi-d-yeḥki cci-agi. Allah ibarek, d baba-k, i tura anda yella? Akka lweqt-agi ad yili di lexla. Mačči di Bugennun? Akka, ih. Almi d tura i fehmeɣ acuɣer i iḥemmel ad yeqqim din. Axaṭer yuɛa ar Izemmuren, ismektay-d ayen iɛeddan fell-as dinna. Ihi a mmi, anef-as i tebrat-nni, ur tfut ara, awi-yi ad t-id-ẓreɣ. Yerbeḥ. Wa Ɛebdennur! Wa Ɛebdennur! السلام عليكم. Ṣaḥa Newwara. Azul a Naṣer. Azul a Ǧamal. Ass-agi waqila ad tferḥeḍ. Ad tesɛiḍ tabrat. Tabrat? Anɛam ih. Ansa i d-truḥ? Truḥ-d di consulat. D lviza. Yerna qeblen-ak-t-id. Ad k-isferḥ Rebbi. Lameɛna amek i teẓriḍ? Ẓriɣ a Naṣer, ẓriɣ. Wid tqebblen tibratin-nsen ɣezzifit. Ax tabrat-ik, kulci mebruk. Ad k-ihna Rebbi a Ǧamal. Ṣbaḥ lxir a Dda Ɛmer. Ɛeslama-k. Ax tesɛiḍ tabrat a Dda Ɛmer. Ṣaḥa. Allah yesselmek. Amek, ça va a Dda Muḥ? Ar d ṣṣeḥ, ar d lviza. Nniɣ-ak a Naṣer. Dɣa lḥaǧa-agi sɣur-i, ha? Tanemmirt-ik a Naṣer. Wa Dda Muḥ, efk-asen-d leḥwayeǧ i werbaɛ. Wala d kečč rnu lḥaǧa. Merci, félicitations. Ṣaḥa a Dda Muḥ. Lḥaṣun, ruḥ ɣef yiman-ik, sellek aqerruy-ik. Lɣerba yeɛni, deg wakken teẓriḍ, tewɛer. Tamurt tettu-tt. Lhi d yiman-ik din. Akka. Ihi, semḥet-iyi a Naṣer, nekk ad kkreɣ ad ɛeddiɣ, mazal terja-yi xedma. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ad k-ihna Rebbi a Ǧamal. Ihi ad truḥeḍ a Naṣer? Ih, a Dda Muḥ, a si wayen iɛeddan di tmurt. Lḥaṣun, aḥrec, ḥader ad k-tɣur ddunit. Ili-k d argaz, lɣerba tuɛer, Ḥader ad k-iɣurr zzhu n tmurt-inna. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend. Ur di leɛnaya-k, ger-iyi-d tamawt ɣef ṭṭabla-agi n ddexxan. Ad kkreɣ ad sen-awiɣ lexbar s axxam. Problème. Ah, atan, atan anda yeksa, atan. Twalaḍ? Axir a Nna Ferruǧ, yak meqqar ur mɛeṭṭleɣ ara. Ur tɛeṭṭleḍ ara, meɛna ur d-truḥeḍ ara iḍelli. Iḍelli? Qḍiɣ-am-d taɣawsa-nni ɣef i yi-tweṣṣaḍ. Tewwiḍ-tt-id? Wwiɣ-am-tt-id. Atta d wali, ma ulac ad ɣelqeɣ tawwurt. Ha-tt, yerna yiwet tiyita. A Nna Ferruǧ, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ma ulac uɣilif. Acu tebɣiḍ? Di leɛnaya-m ur iyi-d-tenniḍ ayɣer i tkerheḍ Meẓyan akked twacult-is? Ay iceggeb-iyi, ay iḥreq tasa-w ufuḥan ben fuḥan. Amek? Ur fhimeɣ ara. D netta i yenɣan baba, Uxabit ben Xabit. Acuɣer? Ihi di lgerra-nni, nɣan-as sin warraw-is d tmeṭṭut-is. Netta iɣil d baba i d as-tt-ixedmen. Iger-d lbaṭel fell-as. Yenɣa-t zdat-neɣ. Ur yugad Ṛebbi deg-neɣ. Yessa tasa-nneɣ. Ameɛna, am akken i s-yenna Ǧeḥḥa, melmi terriḍ ttaṛ-ik a Ǧeḥḥa, af 100 sna. Axẓer ihi ar Uxabit, ihi ur s-teḍlimeḍ ara. A mačči d aya. Ay kemmel segmi tefra. Yessenjel argaz-iw, yenḥes fell-as, yusem deg-s, armi t-yerra d amakar. I d amakar d netta. Ameɛna, ad d-yas wass, akken i yezza tasa-w ara zzuɣ tasa-s. Ncallah a Nna Ferruǧa, ncallah. Ruḥ ad d-awiɣ ciṭuḥ n waman ad ten-sweɣ ffudeɣ. Ruḥ dɣa ad tafeḍ tadellaɛt tebda, awi-tt s axxam. Ad ibarek Ṛebbi. Ǧǧiɣ-am lehna a Nna Ferruǧ, yak ur yelli wacu teḥwaǧeḍ nniḍen? Dayen, ayen i f-ttnidiɣ tewwiḍ-t. Ɣur-m kan ad tettuḍ ceggeɛ-iyi-d Safiga-nni n yelli, ḥwaǧeɣ-tt. Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-am lehna. Assalamu ɛlikum a Yemmu. Ala, yamak, ṣṣut-agi, ṣṣut-agi, ṣṣut n Si Seddiq. Amek i telliḍ a Yemmu? Amek i tella tezmert-ik? Amek yella? Bxir, acḥal i k-cedhaɣ, acḥal i k-cedhaɣ. Toujours ttmektayeɣ-k-id. Kečč i d-iɛetqen. D lwaǧeb-iw kan i xedmeɣ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa akked lǧehd akk cwiya. Akken yebɣa Rebbi a Yemmu. Akken yebɣa Rebbi. Yehda-k buy, rrumatit, yakk ṣṣeḥḥa ulac. Ihi akka a baba, nekk ad kkreɣ ad uɣaleɣ ɣer lxedma, qqimet qeṣṣret. Ad iɛin Rebbi a mmi, ur nettɛeṭṭil ara nekkni tura nruḥ. Ah, yerbeḥ. Iḥmiḍ ad teqqimeḍ kan a Yemmu. Ih. Amek ihi, amek ara ɣ-d-teḥkuḍ? Atan ad d-nettmektay akk ciṭuḥ, ad nettwali akk ttjur-agi d rriḥa. Dagi nesɛedda lewqat-nneɣ, asmi nesḥarab Arumi. 23 di meɣres useggas n 57. Tecfiḍ a tiɣilt tecfiḍ. Dagi ay ɣlin leḥrar, akken tamurt ad tidir di tlelli. Izemmuren ččuren-d d lɛesker, yal wa anda t-id-wwin. Ɛewwlen-d i lbaṭel d ẓẓur. Meɛna, s zzɛama d tebɣes, Lezzayer ur teɣli ara, Izemmuren ur ɣlin ara. Ɣas akken 143 d ameɣras ay yeǧǧan tarwiḥt-is, maca ur ruḥen ara di lbaṭel, imi s idammen-nsen aql-aɣ nettidir di tlelli. Aya ihi, ad nɛeddi s axxam, aya. A Lla Zahra! Lla Zahra! Dagi telliḍ? Dagi lliɣ. Lxir. Lxir, lɛafiya. Merḥba yes-m. Lxir. Swal fell-am. Labas. Amek i tgiḍ? Kra labas cwiya? Acu am d-iniɣ Ferruǧa, aql-i ttxemmimeɣ seg wasmi i d-tewweḍ tebrat-nni. I la ttxemmimeɣ. Ur gganeɣ, ur tetteɣ, ur sesseɣ. Ala axemmem kan i ttṣawaḍeɣ. Kkes aɣilif i wul-im. A Rebbi frant, acu yexdem lɛebd? Akka. Sellem lamer-im i Rebbi sebḥanu ad frunt. U yernu, Arezqi-inu teẓriḍ, mi fat iger afus-is di ccɣel, alma yefra-t. D acu i d-yenna? Yenna-k ma greɣ afus-iw di ccɣel, aḥeqq Rebbi ameɛzuz, ma yella yeṭṭes alma yefra-yam-t-id. Yenna-k ad iruḥ s argaz-agi, anda yebɣu yili ad t-id-yejbed, ula d amkan anda i yella ad t-yissin. Ɣas kkes aɣilif i wul-im a Nna Zahra. Ya, ur tesɛiḍ ara aɣbel n warraw-im, ncallah. Ncallah. Ad wen-ttarraɣ di lxir, ncallah. Acu n lxir i nexdem a Nna Zahra? Xas wannect-agi. Aql-i ufiɣ-ken. Amek i qqaren at zik? Amek i qqaren at zik? Ixir lǧiran yelhan wala yir imawlan. Ih. Ayen i yeẓẓayen fell-am, fessus fell-aneɣ, ɣas ur ttqelliq ara. A wen-ibarek Rebbi, kter xir-wen. A wen-ttarraɣ di lxir, ncallah. Ncallah, a Nna Zahra. A ur mmteɣ arma rriɣ-as lxir i Urezqi, ncallah. Dɣa mi d-tenniḍ akka ɣef Urezqi, ula d netta, ncallah, ad nefreḥ yes-s. Atan waqila yufa-d yiwet, mdina ṣṣeḥ ur tt-ssineɣ ara anta tagi. Meɛna ilaq ad tqeḍfeḍ, ɣur-n yilmeẓyen n tura. D ṣṣeḥ a Nna Zahra, d awal lɛali i d-tenniḍ. D ṣṣeḥ. Meɛna netta tessneḍ-t. Yenna-k ay agu ur d-friɣ ara tamsalt-agi n Nna Zahra, muḥal ad d-fruɣ ccɣel-agi-inu. Ncallah teẓriḍ a Nna Zahra, ad nemlil. Kemmini ad d-tawiḍ yelli-m. Temlileḍ yis, nekk ad d-awiɣ tislit-agi. Ncallah, ncallah ya Rebbi. Ncallah. Acu lhi-d ccɣel-im, teccuḍ lqut i yiman-im, mačči dɣa teɣliḍ akkagi bezzaf. Yak? Ncallah, acu ad d-nini. Ur ttxemmim ara, ur ttxemmim ara. A Rebbi frant. Ncallah. Ncallah. Frant akka d-ga. Yelha, akka d-ga cṭeḥ leǧwaz ihi. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di lehna. Ṣaḥḥit. Ma tfeḍreḍ. Ma fḍreɣ yid-m, anwa yeččen imekli-nni-inu? Ur ttxemmim ara. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ, yeslama. Ma sɛiɣ lexbar yessefraḥen. Atan iban ɣef wudem-ik. Aha kan ini-d ziɣ d acu-t lexbar-agi. Qeblen-iyi-d lviza. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Kulci mebruk ihi ay aḥbib. Kulci mebruk. Ay Arezqi. Wellah ar k-ferḥeɣ aṭas ay aḥbib, aṭas. Tanemmirt-ik ay Arezqi. Ih akka, ttaseɣ-ak lḥaǧa, ah? Yerbeḥ, ar ticki. Ar ticki. Ad iɛin Rebbi. Fi laman. Akka i d zzman i d-neggra. Anda-t nnif-nni, anda-tt lḥerma-nni, lukan mazal ad tejmeɛ ad as-ibgen aqerru. Ayagi twalaḍ, d ayen ibanen, wamma d ayen yefran a Rebbi ṣṣer. Rnu-d sennig wannect-a. Lɛib n temdinin, ass-a ilḥeq-d ɣer tudrin a Rebbi ṣṣer tameddit. Wellah ma ɛawdeɣ-asent da. Nekk iqemmuc-iw ur ttaṭṭafeɣ ara, d lexla kan ad tt-iselken. A yemma. Acu? I kemmini, teẓriḍ belli baba d amjahed? Amek? Tesliḍ, baba d amjahed? Mɛlum ẓriɣ baba-k d amjahed. U yernu d amjahed ameqqran. Ayɣer i teffrem fell-i? Acu akken neffer fell-ak, ani d ayen s wacu ad tsetḥiḍ? Baba-k d amjahed, ad tsetḥiḍ yes. Iǧuhed i wudem n Rebbi a mmi, i wudem n Lezzayer. Ur iǧuhed ara i wudem n lɛibad. Tesliḍ? Ilaq-iyi ad t-ẓreɣ sɣur-wen, mačči s medden. Nniɣ-ak a mmi, baba-k zux yes ternuḍ. Ar ass-a n wussan ur d-ufiɣ amjahed i t-yecban. Yexdem ɣef tin n nnif. Tesliḍ? Ǧǧi-yi kan ad lhiɣ d imensi-w. Mi d-yusa baba-k, ad k-d-yeḥku taqsiṭ-is. Amek lxir a mmi? Amek lxir a baba? A baba, tella yiwet n temsalt tceɣɣeb-iyi, bɣiɣ ad ak-d-hedreɣ fell-as. Ad teg Rebbi d lxir, hder a mmi hder. Sliɣ-d d akken keččini d amjahed ameqqran, semman-ak lmux di lgirra-nni. Meɛna nekkini di berra i t-id-sliɣ. Di leɛmer d iyi-d-thedrem am keččini am yemma ɣef cci-agi. Acuɣer? Ur neffil ara a mmi, tura ma tebɣiḍ ad teẓreḍ, ad ak-d-neḥku, ad ak-d-ḥkuɣ. Akken i juhdeɣ xedmeɣ lwaǧeb-iw tamezwarut. Akk Izzayriyen juhden. Ur xdimeɣ ara ɣef kra n cciɛa. Meɛna a baba, tettwaliḍ liḥala-nneɣ tura. Leɛmer tektibeḍ, leɛmer tnudaḍ ad d-tawiḍ apansyu, leɛmer. Yeɛni ma ɣef iṣurdiyen ur xeddmeɣ ara. Ma ɣef cciɛa ur xeddmeɣ ara. Ma ɣef wayen nniḍen ur xeddmeɣ ara. Xedmeɣ ɣef wudem n Rebbi, am nekkini, am imjuhad lweqt-nni, njuhed fi sabilillah. Meɛna aṭas i yellan akka am keččini, tifeḍ-ten ttaɣen ass-agi. Ih, nekkini awal-nni i d-temminna, i d-timsa-agi, kul yiwen amek i t-yettwali. Nekk mačči d lɛib, mačči d takerḍa ara d-takreḍ. Wagi d lḥeqq-ik. D lḥeqq-inek kan ara d-tawiḍ. Baba-k a mmi yexdem ɣef tin n nnif. Ay amɣar, lukan ad s-tkemmleḍ deg wawal-ik, dɣa ad s-teḥkuḍ ɣef warraw-ik akked tmeṭṭut-ik yemmuten. Awi-yaɣ-d tura imensi, leḥkayat ur futent ara. Yerbeḥ. Wa Ɛebdennur! Wa Ɛebdennur! Ulac-it! Litin kan dɣa ḥwaǧeɣ-kem. Ur zmireɣ ara. Ugadeɣ baba. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Yella kan d acu ara m-d-fkeɣ, imir ad ruḥeɣ. Ax, wwiɣ-am-d akaddu-yagi. Anwa i k-t-id-yefkan? Akken i t-id-yewwi. Ṣaḥḥit. Niqal ad m-d-rnuɣ tabrat. Lameɛna, ugadeɣ ad tt-yaf Dda Lɛerbi. Iwumi tabrat? I wakken ad m-d-iniɣ ayen i ttḥussuɣ. Ur ttḍeyyiɛ ara lweqt-ik a Lyas. Teẓriḍ-iyi ur d-uɛiɣ ara akk lecɣal-agi. Ur zmireɣ ara ad kem-ǧǧeɣ. Ih, ruḥ tura ad truḥeḍ. Neɣ ma ulac ad ɣ-id-yaf baba. Rǧu ad kem-id-ɛawneɣ a Kenzi. Fiḥel, sehlen. Rǧu ad d-awiɣ acekkar. A Kenzi. Anɛam. Acuɣer i d-terriḍ ifrax-nni mi n-fkiɣ? Ur ten-in-rriɣ ara. Ihi nekk ɣileɣ d timerẓiwt i rẓen, almi ur ten-ufiɣ ara deg uxxam. Seg mi kecmeɣ s axxam ufiɣ-ten. Wehmeɣ amek i d-uɣalen. Axi ulac iwumi tenniḍ. Ulac, kkes aɣbel. Ihi, teẓriḍ, ticki ad am-ten-in-rreɣ. Fiḥel, fiḥel, ma ulac ad fiqen. Ihi nekk ad ruḥeɣ a Kenzi. Ɛebdennur, ticki nruḥ ɣur Cabḥa. Lameɛna balak i d-teqqareḍ. Kkes aɣbel a Kenzi. Naṣer, seḥli-d ɣef Belɛid yehbel i tmeṭṭut-is. Taxer-ik i deɛwessu. Ad k-yehdu Rebbi meqqreḍ. D lɛib fell-ak wayaki. Wellah asteɛref a Ɛisa d argaz. Ncallah ayaki d lekdeb. Axaṭer tameṭṭut-nni ur tuhwan ara. Kečč d leblis. Ur teǧǧiḍ axxam. Ula d atmaten tferqeḍ-ten. Naṣer, isel d acu i d-qqareɣ. Qadder iman-ik a Dda Lɛerbi. Ad k-ixeddem daymen i d-qqareɣ ɣur-k. Xzu cciṭan. Wah. Ad teḥsem dagi lɣaci, ma ulac aṭas lɣaci. Xzu cciṭan. Ẓer lukan mačči d timɣur meqqret fell-i. Ya terwi tura fell-i. Arǧu, a Dda Lɛerbi. Netta daɣen. Wellah ma nezri nda. Tizirmi-k a Dda Lɛerbi. A Naṣer, leɛnaya-k dayen. Ziɣ. Xsu cciṭan, acu ken? Iya, neqqim ḥwaǧ. Teḥwaǧeḍ-iyi, a Rebbi d lxir. Ur smeḥsis ara les jeunes-agi, awal sin kan ara wwin, awal sin, kečč aql-ak tettḥawel lḥala. Yesṭarak teǧǧɛleɣ tura leɛqel, tɛeqleḍ dayen. Wah, ula aql-aɣ déjà ntigguti, neffeɣ-d ukan neswa afenǧal n lqahwa, nuɣal deg lḥala nniḍen. Nesɛa le problème. Leɛnaya-k, yella win xḍan les problèmes. Nesɛa, kra sliɣ, tebriḍ i tmeṭṭut. I leɛnaya-k, melmi tt-qqneɣ? Allah yesṭer, wa d argaz. Mačči am Muḥend n Ɛmer, ẓriɣ. Tekkes arraw-is, yettṣerri fell-asen, wa yuɣ-as ula d axxam, ma terwi. Ad iyi-tekkes arraw-iw? Ma ad as-kkseɣ d aqerru. Ad tǧeɛleḍ, ruḥ kan, ruḥ kan ddem ad tawiḍ. Balak ur tesɛiḍ ara zzher kečč, tuɣeḍ si lxalat d xellu. Ma tebɣiḍ ad ak-d-awiɣ si tlawin, tidak yettlawin. Yerḥem Rebbi lwaldin-ik. Tura, llan wid iweṣṣan, yeɛni. Hati deg uxxam, d yessi-s n tfamilt. Ur sɛun tt-issnen. Rǧu s leɛqel ad yers lebḥer-iw. Dadda-k Lɛerbi ad k-d-yawi abrid-agi. Rǧu ad yers lebḥer-iw. Yerna abrid-agi ad k-d-awi akka. A Cabḥa! A Cabḥa! Ruḥ ad d-lliɣ tawwurt. Ɛni tečča Cabḥa? Ah, uɣal-d akka, ah! Čči-yi, čči-yi. Zeɛma, ar taseɣ belgir. Kecmet.